choro longlo. Amatsi, yo, amehei abang ta dolim thalim si, alim akleng abang ke achikli aphan kachelang selet, kachelang hijim dokok. Kiri pamemedet, khei pamemedet. Pu dak dak ke tame kam ke chotoi. Kam ke toibok, bonta kecho kejun amur keplang dokok, amat a-ik aphan kachelang selet ong, amat a-ik abang aning keduk pen ajok alang ke hapit kajoi la. Amatsi alang kachopon ke vo alu jon chopon lok lo. Plak plak ke tame o. Vo alu jon chopondet pen angbong dambom dambom si bang ke jangreso jong pusi, jangreso jong pusi vo alu chopon pen bang inglong kekap seta inglong aphan, inglong atum, arlok atum ta arjudun. O binong, nang konatsi kedam bom ma? Pulo tangte binong ke, ne ke ne ke jali, ne no ke jali. Ha, ne hang kengde, ne hang kengde dampo ne ke. Ne so ne ingjir atum ke nephan ke ne kelang selet, ne kelang hijim dokok. Apot ne ke dodun thekthelo, thandun thekthelo pu pen ajok alang ke dambom, dambomlo. Ha tong ne tang ne ta. Hala langroi, langjeng kepo ta, langroi kekap ta, langroi langjeng atum ta pu alang kangchir pen kalang-it pen kolang kejun ahut. Binong, chonghoi lo nang ke, konatsi kedam bom ma? La-an akangchir, la-an kalang-it ke pu. Ahut ta bang langroi langjeng aphan ta, ajeng, aroi, tanu, lutlo. Nangtum ke ajeng dethe, aroi dethe, lidung si do, sita ne kejo kangchir si do, kalang-it si do. Apotsi ne so ne ingjir atum ne kelang selet ong, apotsi ne ke, ne ingjir ahem pen che-o si ne me, ne lun ahem che-o si ne ke ne hang lengde, ne hang lengde. Ha ne me kejali, ne no kejali, ne dam nangkoklo ke ho pu alang choro munsi lang ta junpon longlo. Lapen thu damthu si arong atum along ilong chongdun ta bilo. Kangting apot nanglerok pusi buha nangkok. Apotsi long ilong chong along chepachong lo, hadak si dolo. Anke long ilong chong atum alangphan ta bilo. Binong nang konatsi damji ma pulo. Anke long ilong chong atum ta karju pen binong jangreso chethakdunlo. Ne ke yo, ne ingjir atum ne kelang selet ong, amat ne mehei ahem che-o, ade che-o si ne ke, ne me kejali, ne no kejali dampo pu pen alang dak pen damthu bela, ne me si nephan dak ne pesang longtha pu, long ilong chong aphan ta hukum mara klang si hadak. La pahanset, pahanset alam, pahanset akhi pulo tangte sang kame binong pu alangphan pesang longlo. Lasi puthot adap anke alang dambom dambom pen hadak bang arong bang arong le akung lelo. Masapit along do pen alang ketiki chunghoilo. Anke alang nang hilo. Anke ha misi arni ke, binong jangreso atum arong arong anke kachili anke achor aru pu anke plangpi anke lapu angirpi reng abang aso ke pangji tanglo, patehong tanglo, so pangji do tanglo, so pangke do tanglo. Amatsi ha alang sang sing chelang an chelang, purom kethek kunong, kuchi thek kunong, kudu kunong, kular kunong ta arju jan arjulo si chelang an chelanglo seta so pangji memedet, so pangke memedet, chungkai memedet, marjeng memedet. Amatsi halaso ahut karli sukong pu si ha alang methang arit ajai along katiki kanghoi adim halaso athengpi asok asang kachehon dam ahut halaso karli sukong pu si alangphan kethang. La nangso ke supangji supangket meji, keme ke meji seta nang ke nangchik nang-ong along humri damde, humpa damde te, supangki meme, supangket meme le ma binong. Nang-ong ke alongsi nangdam pute meji le, banta pen bor pen nangdam pute meji le, bang nang-ong, piju nangkhaji, phan nangkhaji, dak nangpiji, tur nangpiji le, binong pu kipu ke. Konatsi ne ong kedo ma ne ong ke non ke netum ke ne long pen ke ne ong ne kedo adim ne kedo adim ta ne kechini ne. Ne ong ke avelo pusi ne ke kachitinlo. Pu halabangso ameher abang ke thakdunlo. Si ne tovar nangjatunpo, dampi nangjatunpo, dampro nangjatunpo. Penap adap nangchesik chetang, nangjakong nangorang le dolo tangte. Bong pen, othe pen, banta pen, bohot pen, chesik run chetang nangkechu pen, sangpher pen, chesik chetang la. Vangnon ne nangtum, dampi nangjatunpo, dampro nangjatunpo, tovar nangjatunpo. Binong, pu pen alangtum, dam, chesik si chetang si, a-ong along ni lo. Humri dam, humpa dam si, a-ong adak kelong an, a-ong atur kelong piju kethak, phan kethak ansi supang ke keme, supang ke keme, ta ho keme atum, lo atum. Ong lo, chinam lo. Apotsi patudak neli keron, neli kebak, kechokche kelele an ke nang nelitum, ne pikeng, ne dunbomnon ho, ne ta. Lalo. Keron o, thek abang ali kebak o, thek abang ali. Apotsi kechokche ta do tahai, kelele ta do tahai, de me atum ho. Apotsi ne temu ke nangvanpi tanglo, timi ke nangvanpi tanglo, purong ke nangvanpi tanglo, puthi nangvanpi tanglo. Apotsi, ne nang-ong ne nangnihu ta yo. Bidi nangthan nangkokpo, phan nangthan nangkokpo. Supang ke kemeji aphan, supang ke kemeji aphan. Mo, pangli kemeji aphan, patong kemeji aphan. Ui pen, achale pen. Rengdok kelongji aphan, rengning kelongji aphan. La ne so, la ne osa tangte, kethe apun, keding apun. Sar atheng, lar atheng. Moja atheng, bikhoi atheng keman longji aphan. Ne nang-ong, ne nangnihu ta. Dak nangthan nangkokpo, cho nangthan nangkokpo, piju nangthan nangkokpo, phan nangthan nangkokpo. Lok mar, me marli ho, de ho. Lam ta, lok lo ho. Anke noi the the. Tudeng dong. Ai, kemeji aphan, patong kemeji aphan, thiplong longji aphan, meeting long longji aphan, ave pen, achale pen, rengdok kelongji aphan, rengning kelongji aphan, mo, moja atheng, mo bikhoi atheng, babu atheng, saheb atheng kelongji aphan, nang-ong abiju, nang-ong aphan, nang-ong adak, nang-ong atur nangchodeng dunnon ne me atum ho. Nang to, nang to. Ma hong tima, lasi. Pini arni ke, pini ayo ke. Lasi. Yo nangli so ta nangli osa ta. Keso pangke, keso pangke. La ningkan vangphak kedo, ningkan vangchor kedo. Lasi osomar ju kedo, osomar ok kedo. Lasi pa-ove dun thekthedet, pachali dun thekthedet. Lasi pini arni ke, pini ayo ke. Lasi neli ta. Nanglitum, ju nangpidunpo pulo, phan nangpidunpo pulo. Lasi ju nangchedengdunpo, phan nangchedengdunpo. Lasi, nangli oso ta, nangli osa ta. Lasi sarphumen atheng, sarphulong atheng, babu atheng, saheb atheng. Lasi, pi arje kelit, pu arje kelit. Lasi, aman pen, asan pen. Lasi thipkuru ateng, thengkuru ateng. Ong ma dampo nelitum ta ju nangchedengpo, phan nangchedengpo, ne ong ne adam tum de. Ta. Choklo, choklo. Hello. Te. Yo. Iten. Oke, atum, oke, atum. Nang, teman ta, rong asa, rong asa. Rong asa, rong asa, rong asa. Dak sarmar sarthe do-an. La neli atum aphan neso neosa aphan netum biru dak kon, phan thak ko. Ong adak people, ong atur people la neso neosa tangte, thudong longji aphan, diklong longji aphan, babu atheng longji aphan, bede atheng longji aphan, sar atheng, lar atheng longji aphan netum, supak ki supak ke, kini aphan, biru ta ko, phan thak ko. Ong adak people, tur adak people, phan atum mo. Kali non boron po ni ke. Ko pachot lang man.